encwadini simkhulumela uzalezando sinesikete esisabene tete amani hayi akusemntana khamnike umntana into zakhe Baba wayibona phi inkomo incanca ethoneni uyazenza into ezifana umntana zemke izinto zimngabondeba Thixo ziyatsho ezingaba kwabo ace ngapha ziyatsho ake khaphanokenge nawe akusemdala mani ndokubawela ngegobana akho mntu uzamthilela lanikezela xhego kodwa la xhego zake lonwabe njengothixo kumnawe Jesus andinawari mna uba ukhona umuntu apha endlini ngoku othi indaba kaYesu ayondaba makeze kumrojana andicebise ndiyasimaka namuyeka amen ndifuna umuntu oneway emoja egrand kunoYesu ndingamyeka namhlanje uba kunaye thula What did Jeremiah 25 verse 5 Hallelujah Sesichimgidi amen Amen Hallelujah Kaucha mama kaucha baleke Amen Ndifuna lezo zinto beke wanqaba ketabeni ngetabeni ngena abamphulu zami uye wanqaba uyeha mama wami and ke mama wami andiusebenzisi bayazi abalapha shem uyeha andimsebenzisi ngoba ungatsho wena iqala mama wami uthi yeha kanti kukumama obese ngenye injongo apha haleluya onentsumpa amen ndiyazi ke meaning yentsumpa amen onentsumpa ethe amen akati ngoba sithi yena yeah uthi yeah sesiqalekiso ngokwasebhayibhelini that is why singamsebenzisi nje uyeha lo muntu ke unempundu uneletha unentsumpa uthanda banempundulu ekuthiwa ngugxidika ugxidika impundulu engangeni yeminyango ehlaphe erufini but ayikho timtim xa iza kukrwitsha iphatha ligrocery wonke umuntu azawukrwitshwa yilaa mpundulu uqala ngohlapha unezinzuzo zobusuku ngo-12 okanye ngo-1 ubheka ise Amen. Ayisendi baba umntali ekhaya akakhali njengezi zingathaka impundu. Xa ekhala ukala ngoyinqanda inamandla. Woyikeza indlebe zayo athi hayi. Nobu indoda ekhaya. Xa ukhali ngathi ukuhlukuka ikhamba. Uthika ke lo. Amen. Funda ukuthi babuthela baya. Masifundele ngokukhaleza kuba ufunda nabani ke kum. Haleluya. Ningayihoyi indaba yobubi yobam. Ngoba abantu abayabona lishwa lapha enqahuni. Kubantu abalapha abangabantombazana abalapha bayacula. Ndimvumile sithi yuhanono. Nasana. Ngicebuthandini. Ndicaba mandishwele mosinam ndishwela ke zizikane zikhona zikwazi kwahamba kuYesu saba zam ndifuna nokuba kwiplani ndicamda kuba mozathi nyuka staka akho mntu utshoyo asibantu umntu asamantana nyusana ngicebuthandini handa qhuka ndashwa ngicebukane ntona wathi omnye ushota nge-afro Mshwele ndigqiba ngoba ndiyabuza emntanam sorry man. Le nto ithi ngumcephukandini. Iphinde ithi ushota ngeapro imishando. Athi hayi tata. Sijongena amazinyo akho angikhulu. Uskevo wafana no pitch black apple. Amen. Hallelujah. Bayikona ba yiro. Sake ngiphendule into ba kwathi qathi inkosikazi. Ngoba inkosikazi azi umuntu ongumama tata wami akayibona umyeni wakubamli. Hayi Sem.